Oh no, yang ngono yang 5 pintu. Buset, dikemanain emang kulkas kita? Itu mah kandang burung dara. Semua kagak-kagak aja. Bang Nur kan kalau bacanya lama dia. Alhamdulillahirabbil alamin. No, lu ditanyain no. Digigit nyamuk duluan kita sampai pada benjol. Bukain Quran doang, baca mah kagak. Lu mah kagak nyambung sih, orang kasih umpan, dikasih umpan ke kemana baik jadinya lari. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ciul bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapa lagi ke terawih? Ayo. Ih. Bang. Hah? Ditanyain lu nu agak terawih lu. Ih, lu kagak ngelihat apa gua nikel melakaran? Lagian lu kalau makan apa ya di makan lu kayak muak lu. Bukan apa be dimakan, lu kan asal ngabuburit apa be yang dibeli. Segala gorengan lah, es buah, segala pasir, bangle, beha. Kan bisa lu kagak makan. Sisain buat ntar puasa. Apa namanya? Sahur. Sahur, sahur makan gorengan. Itu lu ngapa lagi gegoleran di situ? Orang kata perut gua kemelakaran, kekenyangan ini jadi susah bergerak. Gorok kali lu, alasan doang emang lu kagak mau pergi. Kagak mau pergi, pergi mana? Kalau perut gua ya. Kalau perut gua mual kan kagak enak gua. Ya. Ngeliatin orang. Ngapa ntar ada backsoundnya nggak ya? Gitu. Aduh. Makanya besok mah kalau ngabuburit jangan apa be dibeliin, ah udah yang ada aja. Itu teh manis ada. Kolak es campur kelapa, es blewah, es teh, es jus, es TMJ, susu telur, madu jahe. Lagi nyanyi. Gorengan bakwan risol, tempe mendoan, tahu berontak, cireng melar buras, sambal kacang, cakwe dingin. Apa be jadinya ada di meja? Tuh. Ya kan gua kalau gua kagak makan mubazir. Ngapa kagak kalian aja piringnya lu telan tuh lu makan? Wah, aku udah lumping. Iya kan lu mah udah lumping. Tadi imam siapa terawih? Siapa? Kong Nur. Kong Nur? Mm-mm. Lama banget kan dia mau bacanya. Iya kali lu ya, gara-gara Kong Nur yang jadi imam lu kagak mau datang kali ya? Ya bukan begitu, emang perut gue lagi kemelakaran jadi kagak datang dulu gue terawih. Hah. Masa orang kemelakaran perutnya begitu lu? Kayak orang ada layu-layunya, seger banget. Tadi makan belum buka sama gua masih seger. Pas semuanya gua makan bujuk di perut gua sugrak jadinya. Malu gua bang, no, lu tanya-tanyain bae, orang-orang pada berangkat. Lu rumah depan musola pisan. Kalau malu bawa paku. Malu bawa paku bakal apaan? Begini. Itu mah malu, palu, pala lu ntar gua belah. Gitu. Kong Nur kan kalau bacanya lama dia. Alhamdulillahirabbil alamin. No, lu ditanyain no. Digigit gua. nyamuk duluan kita sampai pada benjol. Rumah dia depan musola katanya kayak si anu katanya kagak mau datang. Gua jadinya ngejawab apaan gua? Ya kan emang lagi sakit bilang aja begitu. Sakit lu, sakit dibuat-buat lu. Bukan sakit dibuat-buat, jadinya emang kita makannya rada kebanyakan, jadinya nggak baik juga ya. Ternyata kita buka puasa apa be dimakan, jadi kayak mesin penyedot debu jadinya. Syukurin lu lagi gua yang beli ini itu lu yang makan. Tuh, Ya, gua bakal sisain bakal besok. Lu dibeli doang lagi kagak dihabisin, nggak dimakan. Maksud gua mah bang, gua beli ge ini ge itu ge bakal apaan, bakal besok gua mau simpen taro, entar gua angetin lagi bakal lo nasi besok. Angetin lo kalau es diangetin bagaimana? Cair, daglog. Ya kan bisa taruh di kulkas gitu. Emang punya kulkas? Emang kagak punya kulkas kan kita gitu. Oh no, yang ngono yang 5 pintu. Lu bisa dikemanain emang kulkas kita? Itu mah kandang burung dara. Mah kagak-kagak aja. Besok-besok mah, Bang, makanya jangan apa dimakan. Malu no, Bang, trawe orang-orang pada trawe, lu mah lagi ngegoleran di sini bae. Ya tadi besok mah gua teraweh gitu. Bang, Hah? Ngomong-ngomong kita udah punya TV, sepi amat ya. Nggak punya TV. Iya, sepi amat ya. Iyalah, TV mah nggak usah dipunya. Ntar lagi kita TV mah kita ngelihat berita dari orang-orang aja. Ntar orang lagi rame ngomong apa kita tahu jadinya. Lu orang mah punya pikirannya apa, Bang? Kalau gua kata begitu, orang mah langsung jawab besok kita beli begitu. Ntar abis lebaran 2091. Keburu mati, Bang. Kita beli ntar 2091 beli TV. 91 TV-nya keburu mati, udah ada TV, ntar udah jualan TV. Di nonton, kalau nggak nonton TV sana yang di pinggir kota yang film yang nggak ganti-ganti, apa itu, papan iklan apa? Buset, lu suruh nonton TV begituan. Itu doang mah ada remote lah. Remote dagang remote kali. Gua rada susah ngomong, apa tau emang perut gua sakit bener sih ini. Ya, bagaimana kali kalau begitu? Istirahat kali ya. Beli panggil tabib apa, ke Habib. Ke puskesmas apa? Di puskesmas sudah nutup malam-malam begini. Ke dokter orang punya duit, jangan agak apa baik. Gue panggilin tukang urut ya. Si Dugul kagak ada dia. Dia mah rajin banget si Dugul mah, kalau kayak gini memang lagi bukain Quran. Udah, jangan galak apa baik. Udah tidur lagi, tidur lu, istirahat. Isi Dugul dia kan tukang urut, cuman kagak bisa kalau sekarang mah, dia lagi sibuk bukain Quran. Terus mau bagaimana? Iya, bukain Quran doang, baca mah kagak. Lu mah kagak nyambung sih, orang kasih umpan, dikasih umpan ke kemana baik jadinya lari. Itu kolak belum dimakan, ntar angetin dah. Angetin be dewek ah. Soalnya perut udah kekenyangan begitu sih, angetin baik. Ntar sahur masak apa sahur? Lu gue pikirin perut dulu, lagi nanyain sahur masak apa, yang gue besok puasa lu. Iya puasa, puasa mah kewajiban, emang lagi sakit aja begini. Ya udah, ntar gue bangunin sahur. Sekarang lu tidur dulu. Masaknya masak apa? Masak apa ge, yang ada lu makan, jangan segala anu gae lu. So banget kayak emang kita orang kaya kali, launya tinggal pilih. Apa ge aja udah yang ada lu makan. Oh, lah kalau orang sahur masaknya mie lagi. Biarin mie lu makan tuh mie ke mangkok-mangkok ah, tidur lu. Lah kalau sahur orang dimasakin mie mulu, ucus gua pada keriting akhirnya. Nggak puguh-puguh. Ntar bangunin gua sahur. Iya. Gua rehat dulu ntar. Rep, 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 rep. Wah, wah, aduh gua rep, rep. Buset, rep, rep sampai begitu, lu tawa-tawa aja masuk li, buset. Aduh, iyalah, kita rep, rep sampai begitu. Wah, masuklah lu ketawa baik. Ngapa? Ngapa? Beliin gua obat apa kita balsam. Gua rep-rep sampai begitu. Gua ngeliatin lu dari dalam, kata gua ngapa lu? Rep, dipeluk jin. Kalau kata orang dulu, rep-rep itu dipeluk jin. Kalau nggak ditindihin setan gua. Gua kata lu kesurupan setan dari Gunung Sindur kali ya. Ya, gila, bejenggot kali.